대명바이오 니나블루는 물분자의 고유 기능에 근거한 건강 활력수이며 면역 활성수입니다. 물분자 양쪽에 음과 양의 전하를 갖는 성질 때문에 생체 내로 흡수되면 세포 속의 물분자 외 다른 분자들과 결합하여 이들의 구조와 위치를 바로잡아 주므로 세포로 하여금 활력을 갖게 합니다. 세포 속에서의 물분자는 더 이상 액체만으로 보아서는 안 되며 DNA나 단백질 같은 분자의 입체 구조를 잡아주어 정상적인 기능을 하게 합니다. 그러므로 수분은 액체 상태이기보다는 세포의 골격으로서 역할을 하게 되기에 수분은 바로 면역의 본체입니다. 마치 시든 식물이 수분을 흡수하게 되면 다시 싱싱해지는 이치라고 할 수 있습니다. 대명바이오 니나블루에는 어떠한 성분도 첨가되어 있지 않으며 자연 에너지를 활용하여 수분의 면역 기능으로서의 가치를 충분히 높인 마시기 쉬운 물이며 생활 속에서 니나블루를 음용함으로써 이미 나빠진 건강도 대폭 개선할 수 있고 질병으로부터 자유로울 수 있습니다. 세포 내외의 비정상적인 분자의 구조를 복원시키는 물의 능력으로 인하여 손상된 면역성을 정상으로 회복 및 유지시킬 수 있을 뿐만 아니라 최대로 높인 수분의 흡수 및 이용성 때문에 평소에 나타나지 않던 잠재한 면역성까지 기대할 수 있어 일생 동안 질병 없이 건강하고 에너지 왕성한 삶을 유지할 수 있습니다. 감사합니다. Taemyeong Bio Nina Blue is vital and immunoactivating biowater based on the fundamental function of water. Since small molecular water has both positive and negative charges, when absorbed in the body, it is combined with water in the cells or other molecules and then stabilizes their structure and position to activate the function of cells. Water in cells is not only a solvent but a medium that sets the space frame of DNA or protein to make them function well. Therefore, water is the essence of immunity system for all living creatures because it acts as a solid frame in the cells rather than doing like liquid, as if withered plants become refreshed after being hydrated. No additives are contained in the Taemyeong Bio Nina Blue Gold Water. It is just developed to strengthen the function of immunity as water itself. People who have health problems are able to be rehabilitated and be free from illness if drinking Nina Blue Gold Water every day. Also, damaged immunity system can be recovered and be back to the optimum levels by means of the natural capability of water reconstructing abnormal molecular structure inside and outside the cells. We can eventually enjoy our healthy and energetic life without illness during the lifetime through the potential immunity derived from high absorbency and utilization of water. Thank you.